Mayibonge inkosi mandibulise egameni likaYesu amandla. South Africa yonke ngibulise Cape Town abakhoyo egameni lenkosi Yesu Kristu. Qolombeni postile Qolombeni lapha eCape Town indawo yaseDelft. Nisebandleni ke nisemzimweni kaKristu. Asifunda apha ithi for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. Hallelujah. They are the sons of God. And this is killer scriptures needs namhlanje. Kodwa sizawuthetha nje. Mhlawumbe ngemini sizawuphinda sibuye siveze egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. Ithi we are the sons of God. Eyona nto ndizokuyiveza into bangaba singonyana bakaThixo. Ya indaba yonyana bakaThixo indaba ethi maniqale apha ngalamini wamkela uYesu usindiswayo usakuba ulivile ilizwi ulamhla ufumene ubunyana. Haleluya. Nangona indaba yobunyana bukaThixo yona yayithethekile ngaphambi kokuba bekho umhlaba. Haleluya. Now indaba yobunyana bakaThixo xa uyiqwalasela nje kule ncwadi kwabase-Efese chapter 1 ufunde from verse number 3 xa usihla nevesi ezilandelayo uzawufumana phaa kuthiwa njengokuba sisikelelwe ngeentsikelelo zonke kuThixo esisikelela kuye uKristu esisikelela ngeentsikelelo zonke zomoya kunendawo ethethwayo phaa ekuthiwa wagqiba uThixo kwelokuba ngaba asenze sibe ngonyana kuye uKristu. Haleluya. Waphambi kokuba kusekwe umhlaba. Praise the Lord. Kusho ukuthi ke ubunyana obu ayisinto eqalileyo ukuvela apha emhlabeni nje kodwa yinto yengqibo kaThixo kwangenxa engaphambili. Unobangela ndiyiqale ke ngoku apho kungenxa into bangaba ndifuna ivele into yokuba nokokuba ngaba ndithi ngalamhla wamkela ngawo uYesu ubunyana bakho uyabufumana lamini kodwa ndifuna ukuveza nento ethi ibingeyonto iliqala kuThixo leyo kodwa yinto ibiyaziwe nguThixo kwangaphambi kokuba ngaba apha emhlabeni kuvakaliswe indaba yobunyana okanye kwindaba kaKristu Yesu. Haleluya. Singonyana. Praise the Lord. Singonyana. Now onyana bakaThixo. Onyana bakaThixo lihlobo labantu onothi xa ubaqwalasela ufumaniseke uba lihlobo labantu ongenawutsho uthi ngabantu abasuka ekuzalweni kwenyama. Haleluya. Lihlobo labantu abazelwe ngomoya. Praise the Lord. Ayilo hlobo labantu abazelwe ngenyama, lihlobo labantu abazelwe ngomoya. Praise the Lord. Onyana lihlobo labantu abangaphumiyo esizalweni sendoda nomfazi kodwa lihlobo labantu abaphuma embewini kaThixo. Kungathiwa ungunyana kusho ukuthi kukhona imbewu ophuma kuyo. Onyana babantu baphuma embewini yabantu kodwa unyana bakaThixo baphuma embewini kaThixo. Imbewu kaThixo ke ngumoya, lilizwi. Xa ngaba ngigqibezela nje egameni lenkosi uYesu Kristu uthi xa ethethayo uJohn ngabo onyana. Xa ethetha ngabo onyana enkosi yam make ndenje nje xa ngaba incwadi yamaGalati ke ndime kancinci ngoJohn. Xa ngaba incwadi yamaGalati uPawulos incwadi yamaGalati chapter 4
eveza lento endiyithethayo. Uveza omama ababini okanye abafazi ababini, abe seveza nabantwana babo. Aba bafazi babini, omnye nguHagare omnye nguSara. Abantwana babo nguIshmayeli okaHagare, nguIsake okaSara. Xa ufuna ukusijonga kakuhle thina njengonyana bakaThixo, njengabantu bomoya, usifumana kakuhle phaa kuIsake. Yiloo nto uzayiva xa ngaba isihla lencwadi yamaGalati chapter 4 ithi, nina ke ngokwedila nilihlobo elizekeliswa ngoIsake. Ngoku kaIsake ngabantwana bedila, ngoonyana ke abo ngabantu bomoya. Haleluya. Mamela ke nyana kaThixo, xa ngaba ndivala, ngoba ngenye imini sizayibuyela. Xa ngaba ndivala, nyana kaThixo, ndifuna ukukhuthaza ngale nto. Andiyazi intoba ngaba ujongene nantoni kwi-life nje yakho as unyana kaThixo, because zininzi izinto oonyana bakaThixo ababhekana nazo, but because of bengayiqondi kakuhle indaba yobunyana, bengayiqondi kakuhle into abayiyo, baphela belalela kwicala abangelilo, baphela besiva iintshumayelo ezingabhekisi kubo kakhulu, baphela belalela kwicala elingathethi into ngakubo. Ndifuna ukukhuthaza nokuba ngaba kukhona intshumayelo oyivayo enegative. Ndifuna ukukhuthaza nokuba ngaba kukhona izinto ozivayo ezithetha against, ezivukelana nawe. Ndifuna ukuxelela into yokokuba ngaba ungunyana kaThixo wena. Haleluya. Uthi uJohn xa ethethayo ebhalela abazalwane, uthi ndiyandibhalela ngoba ndimoyisile ngendawo. Haleluya. Oonyana lihlobo labantu abangoyiswayo. Oonyana lihlobo labantu abanganikezeliyo. Oonyana lihlobo labantu abaqhelwe into yoba ngababoyise nakwesiphi nisimo. Utshaba ayilohlobo lokuba ngaba singajongana nalo lisoyise. Xa sijongene notshaba, sima phambi kotshaba, itshaba linikezele phambi kwethu ngenxa yento esiyiyo. Into esiyiyo ayiphelelwa, ayipheli. Sisuka from everlasting sisiya ku-everlasting. Haleluya. Manivale njengalawo, ndifuna unganikezeli mphulaphuli apho endlini, unganikezeli nyana kaThixo apha endlini. Andiyazi ikona okuyo, andiyazi isimo kuso, andiyazi i-condemnation okuyo, andilazi ilizwi elikhaphisayo nelidobelelayo okulo, kodwa ndifuna ukuthi njengokuba ngaba ndisithi namhlanje ungunyana kaThixo, ndikubuyisela kwinto yiyo. Into yiyo yile nto ingaqedwayo. Into yiyo yile nto ukuthi noba sekuthethwa ibe ngathi akuthethwanga lizwi negative. Into yiyo ulihlobo, inkosi yam, uleli hlobo kwiitayiphu zeentaka xa lizekeliswa. Uleli hlobo lidla ngokukhonjwa kwi-eagle. Haleluya. Ulihlobo elibhabhela phezulu kunestorm. Noba ngaba siyavela istorm, kodwa wena awulili hlobo lokuqutyudelwa sistom, kodwa ulihlobo lokwistorm sihambe ngaphantsi kuwe, wena udlule ngapha kwaso. Akho mountain nawuma phambi kwakho ungagqithi kuyo. Akho lizwi linawuma phambi kwakho ungaloyisi. Akho curse inawuthethwa kuwe ikoyise. Akho sifo sinojongana nawe sikoyise. Andikhathali noba ngaba kuthethwe kwathwani, kodwa ulihlobo elingoyiswayo. Namhlanje zokhuthaza ngalawo mazwi egameni likaYesu namandla, noba amagqwirha noba amadevil worshipper athini ngawe, they shall not make it. Usukhumbule incwadi kaMateyu chapter 16 apho uYesu athetha khona ngebandla. Uthi kunendawo athi uYesu xa ethethayo, even the gates of Hades shall never prevail. Kuthethwa ngonyana apho xa kusitshiwo kusithiwa nelabafileyo isango ngeke liloyise ibandla, sube kuthethwa ngonyana. Haleluya. Silelo hlobo lingoyiswayo nalela bafileyo, in Jesus wonderful name. Mandigqibe nje ngalawo namhlanje, in Jesus wonderful name. Amen.